Shalom. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi kinikeryahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sinehen kerna kertas momo si enggo lit i bas kita. Halaman 2, la lit perubahan, halaman 3. Ibacaken kami si peduaken saja, setiap wari Sabtu jam 9.10, ilakoken penyemprotan disinfektan i gereja. Adi enggo dung ilakoken penyemprotan, la banci ipake guna ngerangkai bunga, ntah pe latihan seh dung kebaktian Minggu. Ipebetehken man anggota perpulungen GBKP Bandar Lampung si membutuhkan surat-surat arah sekretariat asa bancina menghubungi sekretariat 3 wari sebelumna. Kontak person Bapa Diakenta, Bapa Normal Ginting. Ipebetehken man kam jemaat, amplop persembahan Natal guna pensiunan pendeta GBKP paling lambat iserahken ku runggun awal Januari. Amplop guna kas umum mederamen paling lambat iserahken ku runggun awal Februari. Pemakaman GBKP, apai kita si ateta pekena-kena arah pembangunan kuburan keluarga si lit i bas pemakaman GBKP Bandar Lampung, iharapken gelah ngata man diaken sada ukur Beru Tarigan, ntah pe diakenta Surya Sebayang. Enda jadi sada pusat perhatian man banta kerina guna kiniulin pemakaman GBKP-nta. Pemawai pitu, i jenda lit piga-piga keluarga, halaman 4, kebaktian malam tahun baru, enda lit piga-piga keluarga si enggo ngendes erban perpulungen bage pe kerna kolekte, enda banci kari sinehen i bas kertas momonta. Berita sakit, sangana opname anak kekelengenta Piko Sebayang i Rumah Sakit Immanuel. Bage pe Nora, nande Hadi Sitepu i Rumah Sakit Medan. Ras kekelengenta nande Prisa opname i Rumah Sakit Immanuel. Tege piga-piga ka Iting Misi, puji Tuhan, enggo mulih rumah sakit nari, si baba i bas pertotonta i bas masa pemulihan, bage pe Iting Misi ras Iting Junan, Biring Junan. Ras i bas paksa enda pe anak kekelengenta, Junan sangana isolasi di Kalimantan Barat. Enda kari si baba ku bas pertotonta. Bage pe kerna piga-piga pendetanta, i jenda dat kami dua pendetanta si sangana kena Covid, Pendeta Dewi Guru Kinayan, iopname i Medan, bage pe Pendeta Sariani Beru Barus si melayani i Pasar Pitu Medan. Majelis GBKP Bandar Lampung ngaloken persembahan persepuluhan ras persembahan ucapan syukur man Dibata, baik si tersurat bage si tersirat i bas kertas momonta. Ras Majelis Gereja ngataken selamat ulang tahun man bandu, anak kami, kekelengen kami, orang tua kami, senina kami, turang kami, si merayakan ulang tahun, baik ulang tahun kelahiran bage pe ulang tahun perjabun, si tersurat bage pe si la tersurat i bas kertas momo enda. Ras bage pe i bas halaman terakhir, lit renungan wari-wari, Pengharapan kami majelis runggun gelahna enda simanfaatkan asa bancinya jadi sada bahan renunganta i bas tiap-tiap warina. Bage me kata momo i bas minggu enda. Minggu enda bengket kita ku bas minggu Epipanias si pemena. Epipanias e me Dibata ncidahken diriNa man manusia, gelah manusia banci nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasNa arah ketubuhen Yesus, Anak Dibata. Janah arah minggu Epipanias si pemena enda, Dibata tole mpetandaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah reh tangkasna penandainta kerna Ia. Sebab kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata, jenari itandaina pe dirina selaku tinepa. Alu bage, ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Asa bancinya banci kita des. Sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 129 ayat 1. Puji Kam, o Dibatangku, ras kukataken bujurKu. Man labo kurang kai pe bangku, Kam sekawaku berdiri. Pedang i bas mejuah-juah, ukurku sapa mata terang. Je kugenggeng kejat susah, man daging ugis ras senang. I bas gelar Dibata Bapa si enggo ncidahken kuasaNa arah kerina tinepa. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus si maba rupa Dibata ku doni enda. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, nampati kita nandai perukuren Dibata. Malem ateta erkiteken seh wari enda, Dibata petandaken diriNa man banta, si erbahanca tuhu-tuhu sitandai Ia, ras sura-suraNa guna sigeluhken i bas geluh erkiniteken. Amin. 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 Meriahlah ateta, sebab kita sikerajangenNa. Ermeriah ukurlah asa kai kalak si nembah Ia. Amin. Mari siangkatken pujin man Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 294, bagin si pemena saja. Mari sisehken pujin man kemulian Dibata alu responsoria. Dibatanta enggo mpetandaken diriNa alu erbage-bage dalan, gelah kuh dalan manusia nandai Dibata si Mada Kuasa. Doni inganta nggeluh ras kerina tinepa enda, e me tanda kuasa ras ulina rancangen Dibatanta. Ipuji kami Kam, Tuhan, kiniulin tinepaNdu naksiken kuasa ras kiniulinNdu. ItepaNa pe kegeluhen rikut biakna si erbage-bage, rikut ras biak manusia si erbage-bage, gelah reh kuhna kiniulin i doni enda, dingen reh buena dalan manusia ngenanami kiniulin Dibata. Bujur Tuhan, ibahanNdu kami bagi ringring i bas sada kula, bagi anak i bas sada keluarga. Kuh kal dalan kami, ngenanami kiniulinNdu. Pengasuplah kami ngergai ras makeken pemereNdu si mehuli. Sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 2. Ipuji kami Kam, gelarNdu si mejin, o Tuhan, si ringan, si mekeleng mbelin, si nasa lit kepe i Surga ras i doni. Man Dibatanta e, ras kita kerina puji Kam si badia e, Kam tetap si kawali. LiasNdu tangkas lit i Surga ras i doni. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi doni enda e me saksi kiniulin Dibata, dingen dirinta e me kehadiren rupa Dibata i bas doni enda, kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata si i sekelewetta ras i bas dirinta? Ngaku aku, Tuhan, megati kala aku ergaken kiniulinNdu si lit i sekelewetku, i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i bas dirinta ras i bas temanta manusia? Ngaku aku, Tuhan, megati kala aku ergaken kiniulinNdu si lit i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Alemilah dosangku, o Tuhan. Mari tole sisehken pingko-pingkota man Tuhan i bas ngendeken Kitab Ende-endenta 377. kinipadan Dibata man kita kerina si ngakuken kinilatunggungenta perpulungen. Mari radu ras kita tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenta. Kalak si engkelengi Aku, dingen si engkelengi kerina tinepangKu, Kukelini me ia. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali me ia rasa lalap. Amin. Meriah ukurta, mari sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 391. Seh kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena si nibuat i bas padan si ndekah nari, Kitab Jeremia 31 ayat 7 seh 14. Jeremia 31, menaken ayat 7 seh 14. Aminna pe i bas kertas momonta enda secara tunggal, mari siogeken secara responsoria, kam perpulungen ngogeken ayat tulisen si masuk ku bas. Nina Tuhan, "Rende ersuraklah erkiteken Israel. Endekenlah ende-enden pujinndu, nindu, Kubaba ia i utara nari, kalak pentang ras cempang-cempang ikut ras ia. Mulihken ia jadi bangsa si mbelin. Tupung Kubaba bangsaKu mulih. Kubabai ia ku lau maler. Aku desken sekalak bapa man Israel." Nina ka Tuhan tole, "Kukerapken bangsaKu, tapi Kupepulung ka mulihken. Enggo Kutebusi bangsa Israel. Reh me ia kerina dingen rende ersurak i Deleng Sion. Ia desken peken si la kurang lau, si nguda-nguda landek-landek dingen malem kal atena. Kuapuli ia, jenari Kusalihken kecedan atena. Ayat 14, mari radu ras sibaca. Imam-imamku besuri alu sintabeh, bangsaku ndatken kerina keperlunna. Aku Tuhan kap si melasken kata enda. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, bas Yesus Kristus, Penebus kami, isehken kami bujur ras pujin kempak Kam, Tuhan si erkeleng ate man kami, si enggo naruhken kami pulung kami bas rumah pertotonNdu genduari enda, raduken ras kerina ngawan ni perpulungen si la banci hadir bas gereja enda, tapi hadir ia i rumah bas inganna kerina untuk memuliaken Tuhan. Ermulia Kam bas kiniulin si enggo ialoken kami, Tuhan, janah tedeh ate kami bas pusuh kami seh kal bagesna jumpa ras Kam. Arah kami nengkehken KataNdu si badia, guna si e ipindo kami lebe lumeter ukur gelah ibereken Kam kepentaren man kami, gelah Kata Tuhan e banci ierti, isipati, ipakeken kami, jadi pergegeh, jadi pengapul, jadi kesangapen bas kami ndalani geluh kami i tengah doni si dem perbeben enda. Ngeranalah dage Kam man kami, Tuhan, sebab sikap kami megiken Kam, janah man kemahenNdu si meteruk enda pe berekenNdu kepentaren Surga. Enda me toto kami alu meteruk ukur isehken kami ku Kam arah Tuhan Yesus Kristus, ulu tuah, ulu kesangapen kami. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, kuogeken man banta Kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas tahun baru enda, bas minggu si pemena tahun baru enda, janah bas minggu enda ka me kita banci jumpa kerina ngaloken pasu-pasu Tuhan. Si nibuat i bas Epesus bindu 1 ayatna 3 seh 14, janah temana kari nina erbage pemere pertendin. Epesus bindu 1 ayat 3 seh 14, bagenda nina Kata Tuhan enda. Pemasu-masun Dibata arah Jesus Kristus. Terpujilah Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa, enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sebab erkiteken Kristus enggo kita itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata, seh kal belinna kiniulin Dibata, si ikusekenNa man banta seh riba-iba, alu dem kepentarenNa dingen pengertinNa. Rikutken sura-suraNa, ipetangkasNa man banta sura-suraNa si terligen, si enggo kinitetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Rencana Dibata si isehkenNa kenca seh paksana e, e me guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe si i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata sebab Ia ersura-sura, gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Bage pe kerna kam, asum ibegindu berita si tuhu-tuhu, Berita Si Meriah si maba keselamaten man bandu. Tek kam man Kristus, janah itamaken Dibata cap i bas kam. Tandana kam sikerajangenNa, alu mereken Kesah Si Badia si enggo ipadankenNa. Kesah e me jadi jaminen maka sialoken me kai si enggo ipadanken Dibata man anak-anakNa. Kesah e pe jadi jaminen man banta, maka la banci lang idungi Dibata dahinNa guna nebusi kita, kalak si enggo jadi sikerajangenNa. Terpuji Dibata, dingen ermulialah Dibata. Endam kata Dibata enda, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Syalom. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Bagi si biasana, tentu kai pe bas geluh enda lit kata pembuka. Mukadimah, kata pendahuluan, kata pengantar, kata perlebe, kata pengalo-ngalo. Baik bas acara resmi, acara la resmi, acara adat, pulung-pulung pe kita siundang dua telu kalak, lit harus kata pengantar. Kitab Epesus enda, enda itulis i bas tahun 64 i bas penjara nari. Ise si nuliska, kekelengen ni Tuhan, e me Paulus. Uga kin kehidupan penjara itu adalah sebuah kehidupan yang penuh dengan keterbatasan, sebuah kehidupan tiadanya kemerdekaan, kebebasan, sebuah kehidupan yang pantas disesali, yang pantas ditangisi, yang pantas untuk mengapa aku lahir kalau hidup di penjara ini. Alu kata si deban kusingetken jenda man banta maka kehidupan di dalam penjara itu adalah sangat sunyi, akan sangat sunyi masa depannya bagi orang yang tertangkap narapidana. Ketika dia keluar dari penjara juga, hidupnya terus akan sunyi di masa depan. Enda itulis surat enda. Tapi kekelengen ni Tuhan sue ras tema maka sieteh jenda erbage-bage pemere pertendin, pemere Dibata, pemere pertendin enda labo ditentukan oleh manisnya hidup. Pemere Dibata enda labo ditentukan oleh seberapa banyak kita dapatkan, sehebat apa, sesukses apa kita, seberuntung apa kita, tapi pemere pertendin e i penjara pe banci ibereken Dibata man banta. E maka Paulus seharusna dia menyanyikan lagu-lagu padan pengindo, menyanyikan lagu-lagu ratapan tentang kesialan, ketidakberuntungan hidup, dia salihkan ini menjadi sebuah nyanyian pujian. Berarti Paulus enda sudah ada bagi dia pemere pertendin e. Karunia-karunia sorga, karunia rohani. Ada berkat-berkat rohani yang datang dari sorga turun ke dalam penjara di hati sanubari jiwanya Paulus. Em itulisna surat Epesus enda. E maka perpulungen Tuhan situhuna inti surat enda. Gelah min uga pe situasi kehidupenta bagi Paulus enda, segala sesuatu ini ditautkan kepada Tuhan. Kai pe terjadi man banta, enda rusur ikawitken, ihubungken, isambung-sambungken ras Tuhan. Amin gia mon-mon mesera nyambung. La kin mon-mon tersambungken pe enggo kam man ningen. La lit senkuna la kap nyambung e. Tapi em pala-palai sambungken. "Bagaimana Pak Uda, Pak Tua udah makan?" ningen, "Nggak ada uangna," jawabna. La tersambung e. Em sambungken. Bage Bagaimana kita menyambungkan kekelengen ni Tuhan? Paulus enda upayakenna, walaupun dalam penjara hidupku ini harus bermuara kepada Kristus. Ja kin kuta kemulihenta, kita akan bermuara ke situ. Tahun baru ninta kekelengen ni Tuhan pasti bermuara ke Kabanjahe di aku, jiwaku enda. Tidak ada tempat yang begitu indah selain Kabanjahe kutaku. Japa pe kutading, muaranya akan kembali ke Kabanjahe. E maka banci kataken surat Epesus enda seperti besi sembrani. Uga besi sembrani enda menarik semua unsur besi ke dalam tubuhnya. Seperti sungai ya, semua sungai di dunia, lau dah, lau kai nindu, bermuara ke laut. Siapapun manusia ini, kehidupannya dia akan bermuara tersentral kembali kepada Tuhan. Murah nge ngatakenca enda kekelengen ni Tuhan ia, tapi kadang-kadang dalankenca sungguh sangat sulit. Engkai maka sulit? Erkite-kiteken sada lebe kemauan dalam dirinta tidak kuat. Disiplinta kadang-kadang ditentukan oleh mood, bagaimana makanan dan isi kantong dan pakaian yang kita pakai. Adi jore e, disiplin kita. Adi lang mate pe sering ninta ka. Lanai ka lit bas kita disiplin kesehatan enda. Tapi ateku ngatakenca maka ugapa pe kehidupenta senina turang genduari enda, mari kita tautkan, sambungkan kepada Kristus apa yang Tuhan mau. Sesulit, sesusah apapun kehidupan kita, kita pasti akan mampu oleh karena firman Tuhan ini. E maka katakenna jenda nina bas surat enda, kata-kata pertama yang keluar, pujin man Dibata Bapa si enggo mereken Kristus. Tambah pengertinta. Bas situasi sulit kekelengen ni Tuhan perlu kita pengertin. Bas la siangka perlu kita orang yang tahu bagaimana ini, Om. Bingung kita, perlu ahli pakar si punya pengetahuan dijelaskannya sama kita. Bas geluh enda mbue la siangka turi-turin kegeluhen, lit Kristus yang akan menjelaskan sejelas-jelas, seterang-terang, sebenderang-benderangna man banta. Kai kekelengen ni Tuhan pengertin si pantas kita menaikkan pujian bas minggu pertama enda? Sada lebe, Allah memilih kita bukan karena kita kudus, tapi supaya kita kudus. Pilih memilih. Siapa dan siapa. Suka-suka je, like, dislike nina. E ma sada kebahagiaan man banta, katakenna jenda nina maka Kristus memilih kita bukan karena kita kudus, tetapi supaya kita kudus. Badia kita ipilih Dibata gelah kita badia. Lit kin jelma enda badia bukan karena Kristus? Tidak ada. Sehebat apapun kita, setampan, secantik, semerupa apa pe tampangta, tetap si muka buruk di hadapan Tuhan. Mengapa? Karena dosa. Me idahndu jelma e enggo nembeh ateta, tawa pe ia gila ateta. Kai pe si mehuli bas ia la payo bas kita. E saja lebe buktina. Allah itu karena kita telah jatuh ke dalam dosa, uga pe siban penampilan puisinta, bagaimana lagu-lagunta naik ke sorga, gemerincing, pengir kuakap kena Dibata. Tapi senina turang, katakenna jenda, maka kita si ipilih ndai gelah ipebadiaken, adi aku ngatakenca ia. Kuban enda bas sinetron. Siapa kita ini sebelum dipilih oleh Kristus, dikuduskan? Adi ngerana kita kerna manuk, kita enda manuk apkiren enda. Metehndu manuk apkiren. Adi manuk asli sehat ia 100.000 sepotong, apkiren lima, 500.000 pe la lako. Metua, lanai produktif, tidak diterge lagi. Lanai lit gegehna. E kita di hadapan Kristus sebelum dipilih. Adi ngerana kita kekelengen ni Tuhan kerna cacat, kita ini adalah orang cacat di hadapan Tuhan. Engkai maka la cacat? Adi aku ngenen i gere-gere senina turang, mall-mall, pusat perbelanjaan modern. Lit ingan pakaian-pakaian yang punya merek, punya nama, beken keren tapi dijual murah. Ma biasa kita jumpa kam Moria anak Permata si diberu, di gerai-gerai toko pakaian, tapi dijual murah. E maka teliti kita, si periksa mengapa pakaian yang begitu punya merek luar negeri dijual murah, ditempatkan dalam wadah yang satu ini. Periksa punya periksa kepeken lit sitik tinta bas kantongna. Inilah karena nila setitik rusak susu sebelanga. Ntah lit jaitenna la pas. Biasa bage, maka harus kita teliti. Senina turang, pakaian yang terkenal itu karena ada sedikit salah jahit, ada sedikit tinta, ada sedikit robek, turun harga. Dosa kekelengen ni Tuhan, karena dosa kita ini semua sudah ternoda. Enggo cacat kita kerina. E maka katakenna jenda ndai nina, kita enda ipilih, kita ipekuanakken, iangkat jadi anak, ibarat budak ndai iangkat kita jadi anak, ibarat kekelengen ni Tuhan tidak berharga diberikan harga martabat kepada kita. Dipilih kita supaya tidak cacat lagi. Lanai ernoda, lanai ercungit nina jenda. Kita dipilih supaya semua cacat kita itu dibuangkan. Lebih dari operasi plastik. Di hadapan Tuhan kita tidak bernoda. Bukan di hadapan manusia. Langa di hadapan manusia kekelengen Tuhan kita tidak bernoda mudah. Ersalon, operasi, erkai pe kita banci bagus kerina. Bikin lembaran-lembaran tulisan, tanya ahli bagaimana kata-katanya, kata sambutan, luar biasa kita. Sitik saja berakting, bermain sandiwara, semua cacat kita bisa ditutupi. Tapi enda ipindo Dibata gelah kam la cacat i adepenNa, em pemere-pemere pertendin, itulah pemberian dari sorga dalam bentuk rohani nina jenda. Kai e, bas ayat 3b, yang telah menyerahkan kepada kita segala berkat rohani di dalam sorga. Berkat itu hanya di dalam sorga, tidak ada di dalam dunia. Bukan berkat jasmani, tetapi berkat rohani dari sorga. Man si enggo ipilihna ndai e. Man banta kerina, man bandu kerina. Si enggo ipilih Dibata kita. Kai e kekelengen ni Tuhan adi kunin jenda telah mengaruniakan berkat-berkat sorga, bukan Allah menjanjikan berkat. Ingat ya. Adi janji tetap janji. Jelma melihe ia, Dibata nemani kam bere rejeki ningen tidak jalan keluar. Genduari ia melihe pagi pasu-pasu Dibata berena kam nakan ningen, apa yang dilakukan sebelum besok hari? Allah telah mengaruniakan, bukan menjanjikan kasih karunia sorga, tetapi sudah ada pada kita dan akan tetap ada pada kita kini, di sini, di saat ini. Kai e kekelengen ni Tuhan, enda ma berkat-berkat sorga ndai kap kerina pertendin. Ma labo ngenen uga perjalanenta tahun baru enda maka kita ku gereja. Aku nderbih nande, ibundaku nande i Kabanjahe kutelepon sore. Onde ningku, kai selamat tahun baru, nakku. Piga nge enggo kade-kadenta, kade-kadendu reh keraben enda tanggal 2 enda ningku. Sekalak denga nina. E pe bagi aku tuana nina. Puji Tuhan ningku. Engkai kekelengen ni Tuhan, sebab adi gelgel la kam banci sikataken nterem kade-kade, nterem rejeki. Genduari nterem kalak reh banci nterem pinakit si roga iluh mambur reh. E maka ku Jambia jumpa aku da kam, lit grup, grup besar. Dia belak-belakan di dalam grup itu meng-WA. Mohon maaf aku orang tua si la payo ya. Untuk Natal tahun baru enda aku tidak buka pintu, la pedah kam reh, nina. Langkah ndu enda sebuah zaman yang terbalik genduari enda. Adi marenda tahun baru ningen enda kam la kin tanggung-tanggung sada ekor babi 10, manuk 10 kilo, ikan emas lenga ka pagit-pagitna dua ayan. Dua ayan ningen e setengah tong man bandu anak kami. Pagit-pagit e pe la bias. Si nuci pe la bias. Sebab mengapa orang yang datang makan ke rumah kita, dia akan berdoa sebelum makan. Totokenna tuan rumah e. Dia makan dua piring, tapi doanya lebih empat piring naik ke sorga. Berkati Tuhan mama tuangku e, ntabeh kal banna pagit-pagit e. Kerina ertoto. Banyak tamu, banyak rezeki. Banyak tamu, banyak keberuntungan. Genduari mbue tamu, opname jadina. Langkah nu hebat e. E maka lanai man pergogon jelma enda, ula kam reh ningen, ula pedah. La pedah pergogoendu, pendeta tidak datang, jangan. La pergogoendu. Aku labo nilah da kam, tanggal 2 ndai pe kami ndarat, ayo kita keluar. Sebab mbiar nge aku lit nge kekhawatiren, pulang nanti dari rumahku dia batuk, dia bersin, dia demam. Adi marenda senina turang jelma enda bersin. Tehndu bahasa Karo bersin orang muda, bacihen. Acim, acim nina, wah puji Tuhan berarti sehat, ada yang mengingat. Lit nge si ngitsa nina, rezeki kape. Bacihen usur jelma, pasti ada yang rindu nina. Berkat dulu tempo dulu itu bacihen. Genduari bersin kam da kam, banci kiamen jelma kerina. Mudah ni WA-WA polisi ya. Lima sada ruangan e tugas, selit sekalak je. Acim, kiam kerina polisi enda. Zaman enda genduari enggo berubah. E maka kekelengen ni Tuhan enggo ikaruniaken, enggo ibereken Dibata man banta, bukan akan. Mejuah-juah kita 2021 enda minggu pertama enda. La kap lit kunanami ningen, la kita sakit e la kin enggo sialoken pemere pertendin ndai. Banci denga kita bagenda. La kin pemere pertendin yang berlimpah man banta e. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, Allah telah mengaruniakan segala, segala enda da kam. Enda bahasa Karo tungtung kapur. Kuban analogi serayan Tuhan ngira kolekte. Dung kari kebaktin enda da kam hitung kolekte di belakang. Icekuh e, buat, buat bage. Lenga ia yakin, itungtungken, balikken ia, sar-sarken bage gelah ulanai, gelah kosong. Sebab layak dikosongkan ketika diisi. Mengapa dikosongkan? Supaya diisi lagi. Geluh enda pe momen bagena. La kap erisi dompet e, kosong kin ate Dibata lebe maka isina. Adi dem pe ia janari bahan. Telu dompetta ningen, enggo kari lanai kap kita sehat. Sada pe dem enggo me bias. Ertina senina turang, segala pemberian sorga, berkat rohani yang diberikan oleh Tuhan, segala enda tidak ada yang tinggal, dengan kata lain, sorga telah dikosongkan. Kosong surga das. Em ipenusur Dibata man banta. Kai segala e yang membuat hidup kita bermakna? Bermakna itu, ada rasa itu, ada diberkati itu. Ingat, tidak ditentukan senina turang oleh apa yang kita makan, apa yang kita pakai, apa yang melekat dalam dompet kita. Berkat-berkat pertendin e. Aku kuinget da kam, arah 46 ah lit perpulungenta, beluh kal erban pagit-pagit. Bermakna kal banna. Uga banna carana kekelengen ni Tuhan, tutuna bulung gadung e perehna bagi santan gelah meratah. Ence tamana ka bulung gadungna, tamana bungkena, kencongna, santanna, tamana ka susuna sada kaleng, susu caira belek a. Tamana je telu potong tulan-tulan, tulan wili. Kai gunana e ma? Pagit-pagit pendeta. Ni. 20 kami si man kekelengen ni Tuhan susun ka dua tulan ndai sada nca pedalan. Takak lit kai pe enda bagi kuah selandi kap jang tenda bage. Tapi lit cita rasa pagit-pagit ndai. Aroma cita rasa pagit-pagit e sesaat muncul dia. Adi la kita jungut-jungut bage nang pangan, uga kin jang te nina, enggo bahaya. Tehndu kin si kuban ndai nadung man, aku pe merincuh la lit sen, Pendeta. Ih, puji Tuhan ningku, ntabeh ia pagit-pagit si kai gelarna ndai modifikasi, me pagit-pagit modifikasi gelarna gelah enggo meratah bage. Ntabeh ndai itu berkat-berkat rohani dari sorga. Em pemere pertendin e. Tidak banyak yang harus kita lakukan senina turang seh ngayak genduari erkiteken pandemi virus COVID-19 enda. Sabar kita, bagem. Kami tanggal 1 ndai da kam, ku pante kami. Pas kal hidup enda bagi jelma si tidak berempu, tidak punya. Japa pe la banci ngadi, tutup kerina. Tepi dalan e pe lit je, ngadi kami, Pak, sebaiknya jangan parkir sini, Pak, ya pindah, nami tentera. Pindah. Ini tidak apa, puji Tuhan, mbue je pelat-pelat mobil Jambi, Sumatera Selatan, Palembang, Jakarta, Jawa, mondar-mandir kap nujah nari la lit ingan parkir pe ngadi pe la banci. Ma mending, wah, masih bagus ya. Ikut-ikut nangka kami seh ku kiloan ah, udah sampai sore aja menuju ku kiloan, seh kami sebelum kiloan ah Tanjung Putus. Gelah nimai ben wari. Ikut-ikut pelat Jakarta Palembang ndai ka. Lit ka pelat BH Jambi je. Lah tandaina mobil te. Apa nggak kenal dia mobil kita ini? Balik kami, balik ka ia. Enggo seri nasibta te kami. Yang penting senina turang uga gia perjalanan sampai hari ini rekan-rekan sahabat kita itu pulang ke kampung kota mereka, mereka sehat. La kin e berkat karunia sorga yang berbentuk roh man banta pertendin ndai. Ngandungi dage kerina, la bias iluh tenda, kering iluh e di kerina ditangisi. Senina turang dikosongkan. Malem ate, sabar, kasih, setia. La kin kap ndue pemere pertendin. E maka Minggu Epipanias enda ertina, Epipanias pertama kekelengen ni Tuhan itu berarti penampakan. Kai penampaken e? Adi bangsa Israel erdalan i Mesir nari, lit tiang embun. Idahna kin tiang embun e? La panas ia, la ngisah ia, bage. Berngi, idahna tiang api. Iya, kok tidak dingin ya, la kita dungdungen ya. Itu penampakan Allah. Bas perdalanen lit leto, lit manna, lit lau. Penampakan Allah. Bagem kekelengen ni Tuhan geluh enda si dalani Dibata enggo ncidahken penampaken e man banta dalam bentuk kejuah-juahen, kesehatan ras si debanna kerina. E maka, mbue denga isikapken Dibata enda. Adi aku ngatakenca seperti ini ya, banlah maksimalna grafikna 1000. Hebat, luar biasa Tuhan itu sampai awal tahun 2021 bagi kami, keluarga kami, bangsa kami. Hebat. Masih 10 enggo pang kita ngatakenca hebat, masih 1000 lagi Tuhan sediakan untuk itu. Ingat kekelengen ni Tuhan, ketika Tuhan sudah mengaruniakan segala berkat, kerina e, lanai lit lang, semua akan dicukupkan bagi kita. E maka bas situasi sulit enda kemungkinanna peluang bagi kita akan menjadi lebih terbuka oleh karena Tuhan menampakkan berkat-berkat terang surgawi bagi kita. Adi banci pebanyaklah pujian kepada Tuhan bas ayat 3 enda ndai, "Terpujilah Tuhan Dibatanta si enggo mbereken Tuhan Yesus man banta," nina. Padahal Paulus di penjara. Pang ia ngatakenca bage, kataken saja bage kekelengen ni Tuhan, berkat-berkat itu akan mengalir bagi kita semua. Khususna man kerina senina turangta, perpulungen si berjuang untuk meningkatkan kesehatenna paksa enda. Tuhan masu-masu, Tuhan bere kesembuhen man bandu, Tuhan bereken masa depan si cemerlang man banta kerina. Amin, ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami, bas Yesus Kristus, Penebus kami, bujur ning kami, Tuhan, kelengNdu la terbeligai kami si enggo mereken Tuhan Yesus Kristus man kami, gelah kami enda jadi pilihen anak-anak Tuhan si badia. Ermulia dage Kam tetap pebadiaken, pegegehi, ajari, pengasupken kami ndalanken kataNdu. Gelah banci kami rusur muji Kam, Tuhan, kai pe perkara-perkara kehidupen enda. Kam, Tuhan, ulu tuah, ulu kesangapen kami, ku Kam ingan kami ernalem erpengendes isampatiNdu kami. Bujur bas pemere-pemere pertendin si ibereken Kam man kami, tambahken e man kami, bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ras-ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam perpulungen. Senina turang, ope kita ersikap ngendesken persembahenta, iban kami enda video klipna, la gia sempurna kal, Tuhanlah masu-masusa ras endam si langa sapa kami kam tahun baru, arah lagu enda kam sapa kami bas selamat tahun baru si begiken. Seh me paksana si endesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si begiken lebe kata Dibata si jadi palas bas kita ngendesken persembahen enda bas Pilipi bindu 4 ayatna 19 nina, Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlunndu. Tupung kita ngendesken persembahen enda ras kita rende muji Tuhan bas Kitab Ende-endenta nomor 315. Ras kita ertoto kerna persembahen bage pe syafaat, ertoto kita. O Tuhan Dibata, ise kin kami enda maka lit gegeh kengasupen man kami lako mere man bandu? Sebab igejap kami tangkas ras iakui kami maka kerina kiniliten kami, tendi kula kami pe enda bas Kam nari kap rehna. Tanda meriah ate kami sada bagin ipersembahken kami man Tuhan. Enda me persembahen pengataken bujur kami i bas Tuhan enggo ngkelengi kami, malem ate kami, menggedang ate kami. Meteruk ukur kami mindo aloken kami enda jadi mehuli merim ras ngena iakap Kam. Janahna pasu-pasu gerejandu gelah semakin megegeh, semakin semangat guna ndahiken dahin pelayanen, guna nehken kekelengen man perpulungen man kerinana, gelah ermulia Tuhan. Bage pe kegeluhen kami kerina Tuhan tetap kami erpengendes, ngarapken pasu-pasu gegeh, pasu-pasu tuah, pasu-pasu kesangapen, pasu-pasu rejeki si impar ibereken Kam man kami. Gelah bas wari-warina si reh Tuhan meriah rusur ate kami muji Kam arah persembahen kami terbuen terulina sangken wari enda pe meriah ate kami nehkenca man Tuhan. Tuhan Dibata, ertoto kami. Man kerina ngawan ni perpulungenndu, si enggo ngendesken persembahen pengataken bujur bage pe bagin persepuluhen. Tetap dage tatapndu kekelengen kami enda, tetap tatapndu kami kerina perpulungenndu si nterem enda, Tuhan. Alu ipasu-pasu Kam kami rusur gelah tetap sangap kami bas si dahiken kami si impar kiniliten kami, gelah lit rusur bas kami guna ipuji, ipemuliaken, isembah, ihamati kami Tuhan arah persembahen kami. Terbuen terulina sangken wari enda meriah ate kami nehkenca man Tuhan. O Bapa si ni Surga, itotoken kami kerina ngawan ni perpulungenndu. I ja ndube Tuhan, enggo itemani Kam mulih ku kuta i bas mudik, erkiteken Natal ras Tahun Baru. Si enggo seh i jenda pe mejuah-juah bujur ning kami. Si enggo bas perdalanen mulih ku kota kami enda temani mejuah-juah seh ku rumah mejuah-juah. Bage pe si berencana mulih, temani kerina Tuhan, pedauh mara bahaya, pedauh kecelakaan, damai sejahtera Tuhan menyertai ia. Kemalemen ate ndube iarapkenna mulih ku kuta keluar kota, kemalemen atelah idatkenna ibabana mulih ku kota kami enda. Bage pe Tuhan, keluarga kami, si la ras kami bage pe si ras kami kerina. Si banci jadi Tuhan tedeh ate kami seh kal genduari belinna situasi pandemi COVID-19 enda si membatasi kami. Tapi kelengndu tetap maler man kerina keluarga kami enda Tuhan, pasu-pasundu sangap kerina kegeluhenna. Tek kami bas warina, bas saatna, bas tahun enda, enggo ibereken Tuhan pulih doni enda, pulih bangsa kami, pulih kesehaten kami, pulih ekonomi kami, pulih persadan kami kerina. Bas Kam ngenca banci dat kami, Tuhan, bereken Kam dage kesangapen e man kami, man perpulungenndu kerinana. O Tuhan Dibata, ertoto kami alu meteruk ukur nehken pingko-pingko bage pe harapen kami. Kam ulu harapen kami, Kam alamat ingan kami nuri-nuri kecibal geluh kami bas meriah susah, sakit sehat kami, Tuhan. Perpulungenndu genduari enda lit piga-piga sakit. Anak kami Piko Sebayang opname Rumah Sakit Immanuel. Bage pe Nora nande Hadi Sitepu opname i rumah sakit i Medan. Kekelengen kami nande Priska ia opname i Rumah Sakit Immanuel. Orang tua kami Iting Misi paksana pemulihen. Bage pe orang tua kami Biring Junan ia genduari pemulihen. Bage pe anak kami, anak kemahen ni Tuhan, Junan Sinulingga, paksana isolasi i Kalimantan erkiteken COVID-19. Bage pe serayan ni Tuhan, Pendeta Dewi Guru Kinayan, paksana opname i Medan erkiteken COVID-19. Bage pe serayan Tuhan, Pendeta Sariani Beru Barus, paksana opname i Medan erkiteken COVID-19. Bahkan kekelengen kami si bas pemeriksaan reaktif. Ntah sakit pinakit kai gia kerina kecibalna Tuhan serahken kami bas paksa enda mindo kami. Nindu Tuhan, kerina karunia berkat sorga, berkat rohani ibereken. Bereken dage man kekelengen kami enda untuk penyembuhen, penopangan, kesembuhen, pemulihen kesehatenna kerina. Arah dokter, tim medis, bage pe tambarna istirahatna, carana rukur, tetap ia berpikir positif. Lebih kuat positif berpikir imanna daripada positif pinakit enda bas ia, Tuhan, gelah menang, gelah sehat ia. Serahken kami, Tuhan, kerina si la mehuli, bahkan bayangan-bayangan gelap erkiteken pinakit enda, bereken Kam Epipanias, terang surga bas pusuh peratenna kerina gelah sehat ia. O Tuhan Dibata, perpulungenndu kami si hadir enda bage pe si i rumah nari ntah japa nari pe gia kebaktian kerina. Temani tatapndu kami bas liasndu. Pegegehi kami, topang kami, Tuhan. Genduari kondisi hidup kami enda semakin sulit. Amin gia enda mungkin lenga ngkenai kami, tapi sekelewet kami enggo merasaken dampak-dampak virus COVID enda. Pasu-pasu, jaga, kawali kami kerina bas liasNdu. Pemerintah kami enggo memulai, Tuhan, mengedarken vaksin virus COVID-19 untuk imunitas masyarakat Indonesia. Enggo iaturken pe pelaksanaanna kerina. Temani, Tuhan, gelah kerina kebijaken pemerintah enda kebijaken sorga. Jujuri Kam kerina, gelah tuhu-tuhu pulih kesehatan kami. Adi sehat kami kerina, mahan bana ekonomi kami, keriahen kami, ibadah kami dipulihken. Bujur Tuhan, kerina kami pelayan ibadah pe pasu-pasuNdu, mulih kami ku rumah pertoton enda nari. Dame Tuhan menyertai kami. Mejuah-juah kami, radu ras perpulungen kerina, si la ras kami pe mejuah-juah. Jumpa kami bas warina si reh, lebih malem ate kami bas kelengNdu. Bapa Surga, begiken Kam toto kami enda, alu meteruh ukur, isehken kami bas sada gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina tedis, siujungi me kebaktianta. Bengket me kita ku bas perpadanen man Dibata alu responsoria. Kiniulin tinepa Dibata i sekelewetta, e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njaga kiniulin tinepaNdu, sebab kuidah kerehenNdu arah kiniulin tinepaNdu i sekelewetku. Kehadiren gereja e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njaga kiniulin gerejaNdu, sebab gerejaNdu me dalan kami ngaloken gegeh, ras keleng ateNdu i bas kegeluhen kami. Kam itepa tudu ras tempas Dibata. Kam e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap kujaga rupaNdu i bas rupangku, pusuhNdu i bas pusuhku, gelah idah doni enda, maka Kam engkelengi doni enda erkelang-kelangken diringku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ka dage sipuji gelarNa, bas Kitab Ende-enden 430 ayat 1. Kita bagi ajari Tuhan Yesus man banta, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, laweslah dage kam ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Cidahkenlah dage persadanndu i bas Kristus, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Guna dungi ibadah Minggunta i bas wari si sendah, mari kita masuk ku paksa tenang, paksa tenang si benai. Paksa tenang, dung. Selamat Minggu, selamat tahun baru 2021 man banta kerinana.